Таатта улууһун Даккы учаастагыттан силис мутуктардар дьон төрүттэрин сиригэр муһуннулар. Ыһыахха биһиги биир идэлээхпит ыалдьыттаата. Бу кырдалга Бараһыылаптар Кыайыы ыһыаҕын ыспыттара. 1944 546 сылларга анньыллыбыт үс сэргэ оччотооҕу кэм кэрэһиттэрэ буолан ньиргийэн олорбут Бараһыылап холкуос ытык сирин алгыы арчылыы тураллар. Дьоннорун сырдык өйдөбүллэригэр Бараһыылаптар былырыыҥҥыттан турунан үйэлээх мэтириэттэринэн туолбут стеланы арыйбыттара. Өссө 95 сыллаахха сэриигэ барбыттар ааттара ылтаһыҥҥа чыкааҥкаламмыты саҥардан, бу күнү көрсө мрамор билиитэҕэ суруйтардылар. Уопсайынан маннык улахан түмсүүнү кэтэспэтэхпит уонна бэйэбит да соһуйдубут. Оһуоба бу кэнэҕэски көлүөнэ ыччаттарбыт активнайдарыттан. Түмсүү ону көрдөрдө. Түмсүөххэ сөбөбүт. Ыччаттарбыт онно бэлэмнэнэр. Ону түһүлгэбит бата бэйэтэ көрдөрөр. Түмсүү баарын, тэрээһин баарын. Оҕо сааһа кытта ситимнээх бу күндү сири ааттаан ыраахтан-чугастан кэлбит ыалдьыттар аймаҕынан түмсэн, төрүт сир ыһыаҕын уруйдаатылар. Ийэм, аҕам, эбэм, эһэм дьиҥнээх барыһылаптар. Биһиги эмиэ мин дьиҥнээх барыһылаппын. Манна күөх окко түспүт төрөөбүт киһи буолабын. Барыһыла биһиэхэ наһаа күндү сүрэхпитигэр. Биһи манна оонньоон-көрүлээн, Таатта үрэххэ сөтүөлээн, ынах хомуйан, лыахтаан, күнү быһа хаптаҕастаан улааппыппыт. Тыл бастыҥа ананна, эҕэрдэ эгэлгэтэ этилиннэ, оонньуу-көр оройуттан тутулунна. Ыһыах бастыҥ үгэһинэн Бөтүрүөп аймах ыһыахчыттары сыалаах эмис этинэн, саламаатынан, булт аһынан ботуччу күндүлээтилэр. Оттон ити убайбыт булдун этэ уонна быраатым Гаврил Дмитриевич убаһатын этин бу ыһыаҕынан тибэстээн бу аймахтарга Бырахылаптан төрүттээх Хыдьааннарга түҥэтэ сылдьабыт. Хас биирдии күрэхтэһии тустаах киһи аатынан тэрилиннэ, кыайыылаахтарга аймахтар дьоһуннаахай бэлэхтэри туттардылар. Ыһыах биир кэтэһиилээх түһүмэҕин чулуутугар многоборье кыайыылааҕар Ньукулаанньа Сыдьаана Айастаан Поповка Дьоруой оҕолоро Албан Батыйаны уонна Дьохсоҕонтон Победа тэрилтэ убаһаны бэлэх ууннулар. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Анатолий Попов, Саха телевидениетэ, Таатта.